Ukuhlukana ngokwamasiko nesithethe nakwendlela yokuphila kubonakalisa ubuAfrika. Isizwe ngasinye sinendlela eyahlukileyo yokwenza izinto kwamasiko nesithethe. Isizwe samaMpondomise silobole ngeenkomo ezingama-70 kwezilikhulu ezibiziweyo lusapho lwamangcwangule, okuqinisekisa ukuba umntwana wegazi oneminyaka 44 uzibopha ngeqhina nenkosazana eneminyaka 23. amaMpondomise akholwa ukuba akukho kheneba ekubeni isizwe sibonele umntana negazi umfazi wesizwe. Asiyongxaki enkulu le polygamy ngoba kufuneka kubekho isivumelwano phakathi kwesizwe, ingakumbi inkosikazi enkulu le ingundlunkulu ibe yiyevumayo ukuze iKumkani ikwazi ukunaba. Eyona njongo iphambili kuwandisa isizwe. Nangona lo mtshato ucwangcisiwe phakathi kwababini, kodwa usapho lenkosazana luthi inkosazana ayizange inyanzeliswe ukuba ingene kulo mtshato. Asinangxaki noba kuthi umtshato kuye kwaxoxwa ngaphambi koba kube khona umtshato. Kangangokuba thina sicinga mhlawumbi yona nto ingcono ke kuba ke kakade ii-families okanye iintsapho kwakudala zaziyenza le nto uba zithethathethane and ziyibona zona le nto uba aba bantu bazawukwazi ukuwenza umzi. Eyona nto ibalulekileyo emtshatweni kukuba kwenzeke umzi. NgokwesiNtu samaAfrika, inkosikazi ebonwe sisizwe yiyo ezala unyana ozawungena ezihlangwini zikayise njengeKumkani. Ayina question ngokulondo uba uzala umntana indodana kuba umntana wakhe ulotyelwe sisizwe. Uba bezenzele lo mfana abalobo noba ngabathatha babe 6 abafazi ubuzenzele akazuba nguye olandelayo uKumkani. iKumkani nenkosazana bathi apho bajolise khona kukwakha isizwe samaMpondomise ngagxathi linye. Ndiziva ndonwabe kakhulu, intliziyo yam ndingathi icobile but ndonwabe kakhulu ngokuba yinxalenye yokuba sisizwe samaMpondomise. Ndivuya kakhulu ndinokwamkeleka kwam apha emangcwanguleni. Ndinabathembisa nawo amangcwangule uba ndizamphatha kakuhle indlovukazi sakhe isizwe esamangcwangule nesamaMpondomise nezizwe zonke ezikhoyo. Nangona eli siko lisenziwa kwizwekazi laseAfrika, bahamba abantu bakholelwa ekubeni linyhasha amalungelo abantu basetyhini. Aba bathathwayo okanye bathwalwayo bengeniswa kweli khaya, uyawufumanisa into yokubana ababazi naba bantu, akho nto badibanisa nabo. Sisinyanzelo into yoba mabangene kulo mtshato. Ayilunganga kakhulu loo nto. Isizwe samaMpondomise nekudala salwela ubuKumkani baso sithi ngoku lifikile ixesha lokuba kwenziwe izinto ngokwesiNtu sobuAfrika. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, ePort St Johns.